Ar honó maincóttu zodi honó maincé nizor thiañ foicá ar zonoré hozzo diyé, tóile hozzo héçe zokát wajib óibo né noóibo? Héçe dui surot. Hozzo hín zodi tuñí faiba de zagar maze diyó de óile héttar maze zokát wajib óibo. Lekin tuñí zokát ehón zeéñtte wajib óiye, zeéñtte bosór furaiyé, héeñtte dileyó faror, héeñtte adai goilleyó faror, yátoba ítattu hozzo zeéñtte usul ó, héeñtte dileyó faror. Ek surot. Ar ek surot asé de tuñí hozzo eén zagat foijjé goi de, zibáye tuáñre thiañ hín di nofarer. Noóile tuáñttu eén lager de ki tuñí zindigi bór thiañ hín nofaibá fán lager. Noóile manúic íbaye inkar gorer, noóile manúic íbar loi moddimot baza forer, héndilla óiye, noóile manúic íbaye beci gorif ói giyé, óinna nehayet gorif ói giyé de, zibá tuáñre dibálla ki nái, híbattu sombol nái, híbattu bol nái. Tóile hé surotor maze zokát otodin foijjonto wajib noóibo, zetodin foijjonto tuáñr átor maze yátoba hámaha faiba de héndilla garanti noóiyo. Hámaha usul gorí faribá de héndilla zodi garanti noó de óile, héttar maze zokát hétodin foijjonto wajib noóibo. Ar zonor átor maze hozzo táke de hítaralla. Muktasaror maze añí abar agagura nozor durair. Ek nomboror maze zokát don foroz. Hámaha diyaye foribó, zattú diya fore, zar uore wajib ó. Tóile zokát hattú wajib ó, musolman ówa foribó, yá bade azad ówa foribó, maleke nesab ówa foribó, yáni zedin malor maze zokát aiyé mal hédin táka foribó, maleke nesab. Sair nomboror maze, ze malor maze bosór fura fore, héçe bosór fura foribó. Sair dhoilla cisor maze zokát aiyé, iín óilde buniyadi cis. Híinor tole ar hodún, híinor andare ar hodún cis gole, buniyadi cis asé de sair dhoilla. Ek nomboror maze zomini foidawar, dui nomboror maze januar, goru sóol, tin nomboror maze cúna sandi, sair nomboror maze tejarotor mal. Tóile ere bútore kec thiañ yó cúna sandir bútore gole. Héndilla honó zomin tomin, yátoba gari, bilding, manúic ziíne tejarot goríbolla iín raké, iín tóile tejarotor malor bútore golibó. Ek nombor cúna sandi. Cúna sandi, cúnar maze 916 cúna ódde óile, yáni 22 karat cúna ódde óile 92 gram. Zodi 999 cúna ódde óile, 24 karat ódde óile 85 gram. Rufar maze 595 gram. Hédun zodi ódde óile, héndilla honó maincóttu kec thiañ táke de óile, kec thiañ yó zodi e cúna iínor dame dame ódde óile, iínor dam hísab goille cúna hoiyé de hédun zodi ódde óile, kec thiañ híin adde e cúna sandi iínor maze bosór furaile, islami bosór mutabek bosór furaile, héntu 2.5 percent, cótkora 2.5 percent íbattu zokát diya foribó. Dui nomboror maze zomini foidawar. Zomini foidawaror maze diyan corto. Ek nomboror maze híin mafzuf gore de héndilla zomini foidawar ówa foribó. Dui nomboror maze híin góror maze zomai rakí fare de héndilla zomini foidawar ówa foribó. Tóile híin bosór furanor fore zeéñtte faiyó, zeéñtte két hola goríyore tuñí góror maze híin rakíba, héeñtte tuáñttu zodi nizor kétittu nize faní diyóre, nize các gorí, nize faní diyóre tuillé de óile, héttar maze 20 borator ek borat, yáto kuduroti faní loiyóre zodi tuñí kéti goijjó de óile, 10 borator ek borat zokát diya foribó. Ze zomini foidawarore no mafe yátoba góror maze lamba thaim zoma gorí rakí no fare, híinor maze zokát diya no fore. Tin nomboror maze goru sóol. Goru sóolor maze sóol zodi uggúa tuloti 39 cúa ódde óile héçe zokát diya no foribó, zeéñtte 40 cúa furai zaibói, 40 cúa loti 120 cúa foijjonto héttar maze héçe uggúa sóol. 121 cúa loti 200 furaile duwá sóol. Gorur maze uggúa loti 29 cúa ódde óile héttar maze diya no foribó, zeéñtte 30 cúa furaibó, 30 cúa loti 40 cúa furadde óile héttar maze héçe ek bosór furaiyé de héndilla uggúa goru diya foribó. Zodi 40 cúa loti abbar, sorry, 41 cúa loti, na, 40 cúa zeéñtte furaibó héçe ek bosór za uggúa diya foribó, 40 cúa loti 50 no ówa foijjonto. Héçe bútore ek bosór za uggúa goru. Yá bade asé de tejarotor mal. Tejarotor mal, iínoré ódode cúna sandir hé hísabe hísab gora foribó, iínor mal, iínor thiañ nelaiyóre, zodi cúna sandi aññí uottú hoiyí de, hédun zodi ódde óile, héttar maze ódode 2.5% diya foribó. Héndilla gura fuaindor mal samanar maze fool adde yotimor mal zodi ere hoiyí de hédun furadde óile héttar maze diya foribó. Ar kessú cisbis asé de, zoro zomini poidawar, zomini poidawar híinore aññí zominottú no fai, lekin códorilla rakí de óile héttar maze híin códorir hísabe ói zaibó goi. Zoro aññí 100 yatoba 1000 ari dan giya faiyí. Añár zominottú aññí kéti gorí tullí. Híin loiyóre 100 ari dan aññí monga, abbar zeéñtte fudinna besibólla, zodi rakí de óile tejarot goríbolla, zokat iín loiyóre, uín loiyóre forok óibo, kintu dan óiye de ódode 100 ari dan. Tóile 100 ari dan híin zodi ontú zominottú fadde óile héttar maze héçe zominor poidawaror zokat aibó, zodi tejarotolla rakí de óile tejarotor zokat aibó. Héilla alugula asé, moris asé, iín bekkínor maze zodi tejarotolla rakí de óile, héttar maze tejarotor malor zokat ówa foribó. Tejarotor malor zokat ódode cúna sandir zokat dóil, entu dam nelaiyóre 2.5% don, lekin zomini poidawar ódde óile, nize duk goríyore, nize faní diyóre goijjé de óile, 20 borator borat, yatoba kuduroti faní loi goijjé de óile, 10 borator borat diya foribó. Hás gorí añárar decór maze zominor mosola yiánore abbar añárattu ehónor wokte hálate házara loiyóre añárattu arekbar yiánor mosola yiánore nozoror sáni gorón sa. Héndilla añárar eçe beci maincé moris toris ókkol kiniyóre raké. Moris, yá bade feludana, soil, iín nize kéti gorí goré de no. Añárar zodi Darul Harobor ze ekkán sual aiyér, yián hísabe zodi zomini poidawarar maze ebbe zokat no do, lekin ze maincé iínore tejarotolla rakíbo, hítarattú hámaha zokat diya foribó, hámaha zokat diya foribó. Tóile añára ziín Darul Harobor zomin udda asé, e zomin híin udda zodi zeéñtte miras diya zaibo híinore, yá bade dec azad óile híin zar zobin te faibo, héilla zominor maze zokat diya foribó hoódde, endilla alem ulama ókkolor raiyó asé. Hétolla mosola yiánore abbar nozor sáni gorón sa kiyólla, zokat hoódde híyan ekkán beci dhoóñr Islamor ekkán rukunor bútore foroz, yián zodi adai no gorí de óile héttar maze añárar bútore beci beci dhoóñr homi asé. Tóile mosola yiánore abbar soón sa, tóile iín de serof zomini poidawaror hotá hoiyédde, lekin ze maincé zomini poidawar híinore abbar tejarotolla kiniyóre raké, nize giya goijjé de no, al các goijjé de no, íbaye kini raikké de, kini rakí iín zodi bosór furadde óile, héttar maze zomini poidawar híinor maze tejarotor malolla raikké de óile, tejarotor mal hísafe 2.5% bosór furaile giya diya, zokat diya foribó. Lekin ciz yián añárar héçe beci hom kiyal gora za. Eddúr loiyóre añár hotá hótom óiye. Zodi onora kessú no buzó de óile, yatoba eçé zohát hoódde yián ekkán Islamor rukun hísafe héçe beci hotá ókkol asé, ziyán onorattú sual aiyé de óile, incállah ze hono thaimor maze añáre social media zoriya yatoba direct telephone goríyore onora mosola fusár loi faribá. Allah taala e bekkúnore e Islamor rukun, hoj, zohátor rukun yián, zohátor forziyot yiánore adai goríbolla toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.